Dzień dobry, Kacper Słomka. Od jakiegoś czasu pracuję nad poematem większej wielkości zatytułowanym Pustynia Kamienna i to jest dobry moment, tak uznałem, żeby pokazać wam krótki fragment tego poematu, rozpoczynający go. I w tym momencie go przeczytam. Pustynia Kamienna, fragment. Inwazja pustki ogarnęła rynek miasta. Jeszcze tylko krążą po nim ostatni niemi obrońcy. Ludzie bez twarzy. Oraz uprzejma policja, która pilnuje, by nikt się nie buntował przeciw swej beztwarzowości. Ptaki niespokojne przelatują nad fontanną stafli bezdźwięcznego szkła. Fontanna milczy. Wodospady umarły, zaduszone nicością. Ptaki niespokojne przysiadają na bruku. Odgarniają ziarna życia z powierzchni martwoty. Te ptaki przetrwają każdą inwazję. Łagodnych gołębi, franciszkanów ptactwa, wróbli rozdygotanych jego diogenesów, nie przegoni stąd nawet artyleria. Dekrety w sprawie wprowadzania pustki nie imają się braci mniejszych. Tymczasem ludzie pozwalają się dusić bez słowa. Trujące im mgle pozwalają sobą rządzić. Rezygnują z kontaktów, rezygnują z twarzy. Odganiają wszystko z powodu strachu. On jest jak pożar, który ogarnia główne ulice. Rynek jest jego epicentrum, a im dalej, tym mniej płomieni. Żyły tego miasta tłoczą płonącą krew. Strach płynie przez główne arterie. Zatruwa serce i mózg kamiennego olbrzyma, ale zator włosowatych naczyń powoduje, że nie dociera on w zakamarki jego ciała. Światło i życie przeniosło się z głównych ulic w zatęchłe boczne zaułki. Lampy rozbłyskają w zamkniętych podwórzach, tam, gdzie kopulują szczury. Z dłoni nieustraszonego kloszarda blask bije tytoniowy. W poprzednim wcieleniu mógł z zaułka swojego patrzeć, jak na głównej ulicy miasta szły kolumny, marszowe kolumny wybijały rytm. Die Straße frei, verbrauen Batalionen in Breslau. W obecnym wcieleniu widzi pustkę. Nielicznych ludzi z zakrytymi ustami. Zmienił się nieco sztafaż masowego przymusu.